napakalag. Yaryo. Asasin. Ano pa? Pangino mo nga. Iyo ka mo. Mana? Ay, ayos pa. Ano ba? Sana pakalag. Yaryo. Yung first class mo. Bulok ka na cellphone ka. Kahit kailan. Bulok. Bulok ka, bulok. Bulok ang cellphone. Nakakagana. Uy, gagana pa. Kayong kanam. Ina, napakalag ka ba? Kasi, ano? Ay, gato. Napakaganda naman. Oh, tinan niyo, brand new. iPhone 14 Pro Max na basag-basag. Gagana ka mo. Tangkalag. Tangkalag. Sit. Napakalag na, guys. Napulok. Brand new iPhone 14. What's happening? Everything's getting. I don't have a phone. Ay, gua ko yung